Salute, sodales, justus vos post longissimam moram, post diuturnam moram alloquor, Bostoniae versor, apodipsam oram maritimam, hodie bene mane experectus sum, non Bostoniae, neque in civitatibus foederatis quidem, sed Mexicopoli, ubi modo aliquo dies degi, etiam Abigailem, quae in foro Romano vocem suam addit colloquiis cum Anna et Lida. Bene, ibi hodie experectus sum bene mane, deinde inde novum eboracum et novo eboraco huc Bostoniam vectus sum, cras in viridem montem, id est in civitatem, nomine viridem montem Pergam, sed volui tandem post tantam moram, post tantum interstitium, vos iterum alloqui posse, caelum est pulcherrimum, aer est neque calidus, neque frigidus, et audiuntur undae leniter actam pulsantes, ergo jucundissimus est dies, etiam auditur infans vel parvulus quidam clamans, sed quidquid est, bene valeo, et spero vos valere. In proximo.